Йывӑр чирлӗ ачасем валли Шупашкарта ятарлӑ вылямалли лаптӑк йӗркеленӗ. Вӑл Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. Ытти ача-пӑча лаптӑкӗсенчен вӑл нумай енӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫӗнӗлӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хакларӗ. Пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ тата усӑллӑ ирттерме кунта майсем ҫителӗклӗ. Вылямалли лаптӑка ашшӗ-амӑшӗ ачисемпе пӗрле хаклама ирех пухӑнчӗ. Лидия Смирнова та чуччупа ярӑнса курасшӑн килнӗ. Хӑйне евӗрлӗ вылямалли хатӗрсемпе сыв ачасем кӑна мар, йывӑр чирлисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ваҫҫӑпа Ваня – йӗкӗрешсем, вӗсем хавшак сывлӑхлӑ. Лаптӑка хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса тунине кура пӗр тӑвансем кунта шикленмеҫҫӗ. Ку пек площадка чӑнах та ниҫта та курман. Ҫак площадка питӗ кирлӗ. Унта питӗ нумай вырӑн, тем чирлӗ ачасем те пӗрле вилереҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ сывӑ ачаллисемпе пӗрле. Ҫавӑнпа та ку выпусксем чӑнах та питӗ нумай кирлӗ. Вылямалли лаптӑк пысӑках мар пулин те кӑсӑкли чылай кунта. Пухӑннисем сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсене хакларӗҫ. Сусӑр ачасене вӗсем питӗ кирлӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме 2 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. Усламҫӑсем укҫа парса пулӑшнӑ. Это чудо ыркӑмӑлӑх фончӗ те, хула ҫыннисем те лайӑх ӗҫе хутшӑннӑ. Ача-пӑча лаптӑкне ҫитмелли ҫула халӑх тӑрӑшнипе тунӑ. Кашниех ятарлӑ акцие хутшӑнса ҫӗр тенкӗлӗх кирпӗч туяннӑ, тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа илемлетнӗ. Йывӑр чирлекен ачасем валли вылямалли вырӑн Шупашкарта хальлӗхе пӗрре. Лаптӑка йӗркелекенсем ырӑ пуҫару хулан ытти районӗсенче те сарӑласса шанаҫҫӗ. Сӑмахран, Атӑл хӗрринче те сусӑр ачасен вӑхӑтне хаваслӑ ирттерме ятарлӑ вырӑн пулсан аванччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Надежда Андреева, Михаил Солин.